Nyoe peureulée tanyoe teupeue, ureuëng Aceh uroe nyoe nyang sangat cinta keupada mazhab Syafi'i, peureulée tanyoe teupeue bahwa nek Imam Syafi'i nyan seujalur deungon nek Rasulullah. Teuh, jinoe tanyoe simak sama-sama, yaitu Muhammad bin Idris, nyoe jalur keuturonan imam mazhab tanyoe. Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' bin Sa'ib bin Abu Yazid bin Hasyim bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Qusay. Nah, jadi Abdul Manaf bin Qusay nyang nek keusikureueng dari Imam Syafi'i adalah Abdul Manaf bin Qusay nyang meurupakan nek nyang keupeuet dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Abdul Manaf bin Qusay nek keusikureueng dari Imam Syafi'i nyan keuh nyan nek nyang keupeuet bagi Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keuturonan nyang mulia. Dan dari pihak ibu, dari pihak mak Imam Syafi'i, mak Imam Syafi'i bernama Fatimah. Fatimah mak Imam Syafi'i adalah aneuk Abdullah. Abdullah aneuk Hasan. Hasan aneuk Saidina Husain. Saidina Husain aneuk Saidina Ali, sahabat Rasulullah, menantu Rasulullah yang menikahi putri beliau, Siti Fatimah Az-Zahra. Jadi, mak Imam Syafi'i keuturonan Rasulullah cit. Rasulullah neupeukawen aneuk neuh Siti Fatimah deungon Saidina Ali. Saidina Ali na aneuk geuh Saidina Husain. Saidina Husain na aneuk geuh Hasan. Hasan na aneuk Abdullah. Abdullah melahirkan seorang putri yang akhirnya menjadi ibunda dari imam mazhab yang